Rungnogo phurungnai rokni mari kisa tei rungnokni halok rok bo hamya omohaino kaisa mangpli kasoi faikya Chakmagat Amcheni Chakma Colony English Medium rungnogo 2006 bisigo telemura rungnok naikol phangrokni luwajimung ba Chakmagat Bazar Colony English Medium chikon rungrem rungnok sanamjago Chakmagat Amchayo baithango raida hamyani bisingtuino choliwi tongo rungnok o rungnogo pulyani rungremni simi rungrem ba jora srungnai rokni mari wngkha khorok buruchi sa tei o rungrem kaibani srungnai rokno phurungna bagui rungnogo phurungnai tongo khorok nino aroni bisingo khoroksa phurungnai rungni samung rokni baguino phataro mangma tongo rungnogo phurungnai rokno kwrui wngmani baguino kaiba rungremni cherai rokni kaisa thayono palkhe ma phurungo phurungnai rok Kraksalo rungnogo thangui omohaino mangpli nukjakha rungnokni joto bukhagono hakagui klaima baguino rungnokni room rokbo hatolao ungjak tei rungnokni joto roomono suitei habai harpek ungjak omahai tangkhor rokni kok rokno tuino naikol phangrok saiman tongphano mungsa luwajimung nahaja borok rungnokni phurungnai jok kalpana jamatia rungnokni hamya hapa rokno sai khonarika ক্লাস করতে পারি না ছাত্র আমি ঠিক শিক্ষাদান করতে পারি না ব্রেঞ্চ থাকা সত্ত্বেও আমি ব্রেঞ্চে বসে তার ক্লাস করতে পারতেছি না স্কুলে মাটি বিল্ডিং অর্ধেক মাটির নিচে গেছে কল গেছে মাটির নিচে এর ফলে আমি একটা ক্লাসে বয় আমি সবটি 1 থেকে 5 পর্যন্ত আমি একটা ক্লাসে বয়ের মতো ক্লাস করতে পারতেছি করে গেছি আমি তো আমার তো ইচ্ছা থাকা সত্ত্বেও আমি কোনো কিছু করতে পারি না টিচার শর্টেজ আমি একলা কী করুন মিড ডে মিলও আমি দেখি এরপরে ক্লাসও কোনো লাগে অফিসে অনেক কাজ টাজ থাকে আমাদের একলা দেওয়া সম্ভব না কয়েকজন টিচার দিলে আমার মনে লাগে ভালো আমার স্কুলের পরিকাঠামো যাতে একটু উন্নয়ন ভালো আমি এটাই চাই Koktoma thungnai rokni bisingtui o kok rok awai jangmani yagulono rungnok naikulnai rok tamo luwajimung nahar tabuk abono ni nainani banta. Bio report Kokhara.